Ja sam Lazar Klara s Brežanca, to vam je selo u općini Matulj. Ovaj tekst nastal je pred par dana, 16.9.2020. Breški turan. Na brežit je cveka, a za nju se krepko turan drži, lep, visok, a na njim križi. Dva zvona vaturne, mitji i veli, jako zvone, da ih čuje komun celi. Zad maruni izdiže glavu i špija breški turan. Seh nas vidi i jušto zna ki vesel, a ki trudan. Sturna, složno zvona zvone i zovu nas na mašu, da pridemo svetemu Josipu od crekav našu. A zvone i kada će se mladić i divojka oženit, a veselo te zazvonit i kada će se otročića krstit. Ma više puti žalosno zvone kad nekega trebe sprovodit. Naši ljudi, kamo god da gredu, radi se vrnu va kraji svoji, a ja komaj čekam kad grem proti doma, da zagledam breški turan. Tuj moj dom, na Brežce, tu su si moji. Hvala.